Ado manuj thik se oyon ecche. Oi, video guri aribo do. Pare, pare, pare do. Ar no pare video. Gocchon do. Ene to pare do. Ai, function do. Ai, no. Gocchecchi. Function do. Ini hi function de? Independence Day. Independence Day. 15 August hobe de. Eh? 15 August. 15 August? Oi, oi. Independence Day. Independence Day. 15 August, Independence Day. Abo da senne ole solibo da de. Boi na. Oh, ni gari ani guribo mui hakke senne iye parade guribek do. Mane, lamba lamba aro no lage. Thik se gorom bhai, thik se gorom. Hakka duli puri jabo, borat guri puri jabo. Gorom lum lutuk, lum lutuk. O nachu, ding thei lo ba, Boisak. Tutna po khan nei lo ba. Ekko parade guribek iye gurogun, jadon satro satrigun tara ekko parade guribek oi iye. Te mone gorong chief guest ejer nahi, chief guest ebar oye mone gorong. Te jai hok, jittur pare ittun ami video loi cover guribar song, hintu live dibar elom no boi jani hoito gurinei live dido. Mone ole theyo thei no pacche, bojiyo no pacche, bor hoito oye. So ami hingiri seri. So iya ama Changma bap bei ma bon hoite ei Demagiri sagalar bap bei ma bon sagor agon ei so. Je je sujug pai sai do bodi agi di ai de ami. Gorom me bhai, gorom me. Oh, jaga thebar nei. Bojiyo hokkon thebo, tui theyo hokkon thebo. Sadi ekko annong. Oi. Mujungedi gun noi obode. स्वतंत्रता दिवस की ढेर सारे शुभकामनाएं देता हूँ। जय हिंद, जय भारत। Ladies and gentlemen, we have gathered here today to celebrate the 79th Indian Independence Day. So, my heartfelt warm welcome to all of you and wish you a very, very happy Independence Day. So I encourage you all to be with us till the end of the program. So here is the program for celebration of the 79th Indian Independence Day 2025. So the place is Little Field. The arrival of the chief guest is at 11, and followed by unfurling of the national flag, and then be followed by inspection of parade contingents, and then the overall nine school contingents will begin with march past for the day. And right after that, Honorable Chief Guest will give his addresses to the people, and then will be followed by distribution of prizes. Simultaneously, Ekkona, ekkona, iyottun, iyottun. will have distribution of sweets to the students. Ei sotton na, sibon na. Ei, iyot paribo. Sadibo duri video gorong kene. Content banacche. Follow guri harim dong, ha? Iya. Ejer, ejer, ejer. Jana Gana Mana Adhinayak Jaya He Bharat Bhagya Vidhata. Punjab Sindhu Gujarat Maratha Dravida Utkal Banga. Vindhya Himachal Yamuna Ganga Ujjal Jal Chitaranga. Tava Shubha Name Jage, Tava Shubha Ashish Mage, Gahe Tava Jaya Gatha. Jana Gana Mangala Dayak Jaya He Bharat Bhagya Vidhata. Jaya He, Jaya He, Jaya He, Jaya, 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 Jaya He. Parade पर line to confusion। आपका direct करने के लिए हाजिर है, सीमा। The chief guest is now about to receive each and every contribution for the saving Ceremonial parade nei tur te a inspect tawh hnuah tunah hian parade hmuhnawm tak en thei dan tur a awm dawn a ni. श्रीमान, स्वतंत्रता दिवस परेड को मंच से गुजरने की आज्ञा प्रदान करें। श्रीमान। स्वतंत्रता दिवस परेड 3 कुछ कदम में मंच से गुजरेगा। नंबर 1 प्लाटून आगे, पसीना 20 कदम। परेड 3 दाएं जाएगा। दाएं, मूव। Let's give them a big round of applause. Degree number पे आ रहे हैं हमारा madam high school, madam high school. अभी राष्ट्रीय झंडा को सैल्यूट करते हुए कदम से कदम मिला के बांध के चल रहे हैं। And the next contingent, Zero Home School led by Silo Lampuya of class 8. राष्ट्रीय झंडा को सलामी देते हुए Zero Home School, उनका टुकड़ी। And next we have Government Middle School Tlabung, led by Mustafa of class 8. Kita akan bongkar sebagai Government Middle School Tlabung Andia and try to beat Mustafa for next zero line Andia. They are approaching as the 10 minutes again to the delivery guys. And the commander is Mesaklan Pura of class 8. Saluting the Tiranga, President Senior 2, led by Mesaklan Pura. And the next contingent, Railway Unit Senior 2, led by Ripon Chakma of class 8. And Gonong Kokmai, Pui Kokmai. Last but not the least, and the last contingent we have, Government Executive Middle School Tlabung, led by Rohit Kumar of class 7. Once again, let's give them a big round of applause. Independence Day, kilo puitu tura ina ni thau lang thei kan lo ma, in thau ding ma lawm thu kan sawi. Kan duh duh em theiin kan awm a, kan vannei tak zet a ni. Amaherawhchu kum 71-na chuan zalenna tih hi a awmzia a dang vek tawh a. Now it's time for contribution of prizes to the contingents. I'd like to request our honorable chief guest to give away the prizes to the contingents. Well, first, to call out parade commander, number 40, Elkanna Puya Fanai, to get the prize. Mobile High School. Senior High School. Parade competition te lawm kan sin lo te hian ka ma mi hlawhtling tawh lo kan nei te khan prize an pe thang kan nei. Hello. Tunah hian.